Ta hopi prematuro pa nos papia di actornan, ban papia di factornan, e factornan awor aki ta e programanan. Bo mester por ta alinea cu un hende pa bo por explora e posibilidadnan pa un samenwerking. Despues bo ta bay pasa na e fase di, ok, pero ken ta bay ehecuta esaki? Dus awor aki nan ta hopi prematuro pa bisa esey. Como persona, como por ta como candidato riba un partido, bo ta bisa, ok, tin di nan tin afinidad specifico riba cierto area of nan tin un pasion pa un area cu idealmente nan ta bisa esey ta un cartera cu nan lo desea si nan por yega na e oportunidad. Pero nos tin cu warda rato y realisa nos mes cu nos papiando awor aki nan di un formacion di gobierno cu ta na bienestar di pais Aruba, y si en caso cu como partido nos tin cu bisa nos tin cu haci un afweging di no tuma cierto carteranan pero si otronan cu ta importante pa nos por ehecuta locual cu nos a presenta, ta cosnan cu nos tin cu tene na cuenta. Dus laga nos ta abierto cu otro, nos mester ta abierto y flexibel cu nos mes te cu un cierto cuadra, dus te cu un kader cu nos tin cu traha den, pero e alineacion di programa ta sumamente importante na e momento aki. Prome instante mi a scucha cu tur dos partido un dia prome cu eleccion ta bisa cu nan no ta traha cu otro y un di dos, despues di un dia despues di eleccion mi ta scucha un partido ta bisa si nos si ta willing pa traha cu nan. Awe mi ta scucha e prome minister demisionario tambe ta bisa si nos ta willing abierto pa papia cu tur, dus incluso avp. Dus honestamente mi no ta comprende kico e posicion ta uiteindelijk, pasobra e señalnan ta hopi mixto na e momento aki y mi ta recorda atrobe djesun bo tin mester of si bo kier mas pa forma un gobierno, dus nos tur sa kico ta e posibilidadnan di si of no, pero ami no por papia namens e partido, pero publicamente e señalnan ta hopi bruha, cada un ta bisando un rato si, un rato no, nan no ke traha cu otro, dus mi no sa kico ta e liña specifico. Nos no a hiba un campaña di promesa, un campaña di ideanan cu bo no por carga. Anto esey ta terminonan di futuro, cu nos bisa cu si nos ta sinta hunto, ta pasobra e puntonan di salida aki nos ta bay cumpli cune pa pais Aruba. O sea ta den un biaha of structuralmente, pero bo mester tin e finanzas p'e y nan ta caminda cu e topico di finanzas ta bin dilanti atrobe. Aruba tin un situacion financiero pa atende cune, nos tin un situacion cu Hulanda pa atende cune y esey ta eigenlijk uitgangspunt di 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 Partido Futuro tambe. Prome stap ta cu nos tin cu atende cu esaki. Partner di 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 locual cu ta Partido Futuro, colega señor Wever tawata presente y tawata parti di negociacionnan cu Hulanda ultimo lunanan y e sa hopi bon, e e tawata un di e personanan cu a hiba e conversacionnan aki cu Hulanda, kico si y kico no por. Anto p'esey mes mi ta bisa, jammer genoeg bo ta wak tog ta ta tin hopi ideanan presenta y ainda despues di eleccion ta wordo bisa cu tin cosnan cu nos no sa si ta realistico of ta realisabel. Anto eri bo tin cu pensa con nos ta yega na otro cu e partidonan aki. Claro, comunidad ta hinca nos den un posicion poco peculiar tambe a la bes, ke men mi ke pidi comprension di pueblo, pero a la bes tambe Futuro no a exigi of no a papia di ningun cartera na e momento aki. Mi ta recorda pueblo, awor aki nan nos tin cu papia di e alineacion di e factornan y despues nos ta bay papia di e actornan. Nos no a yega eynan ainda.